رميصة زيد رميصة. Mettre un prisme droiticien solide dans lequel les deux bases sont des polygones. Et la nature de ces deux polygones, c'est quoi la condition sur ces deux polygones? Ils doivent être comment? Des polygones superposables. Voilà, bien. Continue. Et les faces latérales sont des rectangles. Et les faces latérales sont des rectangles. Bien. Le volume. C'est quoi le volume d'un prisme? Samy? Yalla, Samy. Le volume d'un prisme. Oui. C'est quoi le volume d'un prisme? Et l'aire de base fois hauteur. Voilà, hauteur. Bien. Et pour la surface latérale? Périmètre du base fois hauteur. Voilà, hauteur. Bien. On passe maintenant à la pyramide. On définit d'abord une pyramide. Il a une seule base sous forme de polygone et les autres faces sont tous des triangles. Bien. Alors, quels sont les éléments qui caractérisent chaque pyramide? Continue, Shema. Les éléments de la pyramide. Donc, tu as parlé de la base. N'est-ce pas? Oui. Tu as parlé des faces latérales sous forme de triangle. Il y a quelque chose d'autre. En haut du pyramide, comment appelle-t-on? Le sommet. Le sommet, bien, voilà. Donc, il y a un sommet, il y a la hauteur, il y a la base. La base, c'est polygonal. À chaque fois, on peut trouver un carré, losange, un polygone, pentagone, hexagone, etc. Le volume, c'est quoi le volume? Le volume d'un prisme. Quand de la surface de la base, on la multiplie par la hauteur. La pyramide, je divise par 3. Ça, la hauteur, bien sûr, la hauteur est issue du sommet. Ça dit le sommet et d'une manière orthogonale sur orthogonale l'espace. La perpendicularité de l'espace, la orthogonale. Donc, une droite orthogonale sur la base. On continue. Le cône. Le cône. C'est quoi le cône? Oui. C'est un solide qu'on peut obtenir à partir d'un triangle rectangle en rotation. Mais par quel moyen? Donc, bon, voilà, on peut obtenir le cône de révolution à partir d'un triangle rectangle. Mais comment? On explique encore. En rotation. Donc, par rotation. Autour de quoi? D'un des côtés. Très bien. Voilà, oui. Alors, lorsqu'on fait tourner un triangle rectangle autour l'un de ces deux côtés, on trouve un cône de révolution. On parle maintenant des éléments. Quels sont les éléments du cône? Alors, la base sous forme de quoi? De disque. Voilà. Il y a quoi autre? La hauteur. Bon, si on veut parler de la surface latérale. Périmètre du bas fois hauteur. Non. Là, je parle de la face latérale. C'est quoi la forme de la base latérale? Lorsqu'on on construit le patron. Comme un Une partie? Une partie du cercle. Voilà, une partie d'un cercle, voilà, ou bien du disque. Alors, une partie, ou bien on l'appelle encore un secteur, donc un secteur du cercle. Oui. Voilà, bien. Et quoi d'autre? Juste les éléments.
La génératrice. La génératrice, très bien. La hauteur. Bon, la hauteur et Le sommet. le sommet, voilà, très bien. Alors, quel est le sommet, quelle est la génératrice, la hauteur, la face latérale base. sous forme d'un secteur, comme on a dit, la base sous forme d'un disque. Alors, ce sont les éléments principaux du cône. On parle maintenant de la surface latérale. Lamia, Chaoui. La surface latérale, pi fois R fois A. C'est quoi R? R est le rayon de la base. Oui. Et A? A est le génératrice. La génératrice, bien, la longueur de la génératrice. Le volume. Fadwa? L'air de la base fois la hauteur divisé par 3. Divisé par 3, bien. L'air de la base, c'est quoi l'air de la base? L'air de la base. C'est P fois R à la puissance 2. R à la puissance 2. Et R représente quoi? Le rayon fois 2. C'est quoi Rayon fois rayon. le rayon de quoi? Le rayon? Le rayon de la base. Oui, voilà, le rayon de la base. Bien. Alors attention à faire une confusion entre le rayon de la base et la génératrice. Attention, surtout lorsqu'on parle d'un patron. Mais quand on trouve le patron, on a juste les cercles. Alors, quand on trouve la base sous forme circulaire, qu'on a un disque, ou la face latérale تاخذ الشكل ديال un secteur. ها l'exercice قدامكم. Le compte de révolution de hauteur AB généré par le triangle ABC est rectangle en A tel que AB égale à 4 cm, bien 4 sans unité, et AC égale 3. Construire le cône en perspective. Alors, pour la construction, je vais le faire quand même. Je vais le faire. Alors, bien sûr, lorsqu'on parle d'une construction en perspective, il faut bien sûr indiquer la base dans le solide. Donc, il ne va pas, bien sûr, prendre la forme d'un cercle, car on va voir par un angle de vision qui est incliné un petit peu, par 45 degrés comme ça, ou bien 50 degrés. Donc, على حسب الزاوية ديال الرؤية كيفاش أنا غادي نشوف هذاك لو كون. Alors, أول شكل عندكم هنا. D'abord, donc, il faut construire le triangle ABC. Donc, il est rectangle en A. Bien sûr, on a mis قالوا لي autour de l'axe هذا. C'est quel axe là? Pardon. Bon, générer, donc on a AB, la hauteur, il doit être perpendiculaire sur quelque chose, sur la base, pour qu'il soit une hauteur. Donc il est perpendiculaire sur A. Alors le sommet, Naya, doit certainement être le point B. Le sommet d'abord, c'est qu'on le point B. Après, غادي نرسموا واحد l'ellipse. لان غادي نشوف من الجنب غادي يكون واحد الشكل بيضاوي ما غاديش يكون شكل دائري لان انا كنشوف من الجنب. الوغ دابا غتقولوا لي شنو هما لي زيغور اللي باقيين عندي بلاتي اشنو هما لي زيغور اللي باقيين عندي في لا فيغور. انا رسمت دابا لو كون واش باقي شي حاجه خصني نقادها؟ سفيان ما تخلي غور كاين في الدائره. فين بالضبط؟ استاذ فوق الوسط تاع الدائره بوان ا. يعني الفوق ديالها لاخ اللي في الفوق. وي اها سي تو وي بوحدو. وي اوكي ميرسي. الوغ واش غير هو بوحدو هذا الشيء اللي قال دابا سفيان ولا باقي شي حاجه اخرى؟ نو نو باقي سي. وي اشنو نسمي؟
mettre A, B, A, C. فوالا راه حتى هما مدرجين لان راه لو كون دابا راه داير انا راه تنشوفو بحال هكذا ملون تصوروا بحال راه ملون بحال داك الازرق اللي كنا درنا اخر مره دونك هنايا هاد ا بي دونك ديجا بعدا لاخ اللي في الفوق كوم جي دي وهاد ا بي مع ا سي ديجا خصهم يكونوا بوانتيين دونك هادو ما غاديش نشوفهم كاينين في الداخل ديال لو كون ديالي. Allez, on continue maintenant. Construire le cône, le voilà. شنو بقى لينا؟ Déterminer le sommet et la longueur de l'arête génératrice. Le sommet B. ايه la génératrice BC. BC. Alors comment on va calculer BC? Alors d'après le théorème de Pythagore dans le triangle rectangle ABC, BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré, 25. Donc BC égale racine 25 égale à 5. La surface latérale maintenant et le volume. On commence par la surface latérale. Namia. La surface latérale égale à pi fois R fois A. Égale à 3,14 fois 3 fois 4. Égale à 37,68 fois 3. Attends, fois 3 fois 4. bon, عاودي عافاك من الاول قلتي ايغال بي فوا ار فوا ا ياك Oui. الوغ هاد بي فوا ار ار شنو هو ار 3,14 fois 3. فوا 3 3. اييه كملي وشنو هو ا 4. شنو ال ا représente quoi ا BC. يعني la génératrice Oui, fois 5. ايوا فوا 5 ماشي 4 3,14 fois 3 fois 5 égale à 47,1 cm². alors est-ce que tu as remplacé واش بدلتي هذاك سميتو بدلتي هذيك 4 ولا لا Oui, oui. شحال قلتي 47,1 cm². bon on a ما حددوش l'unité on va écrire simplement 47,1 صافي Oui. ندوزو لهذا الفوليوم Le volume égale à 1 sur 3. 1 sur 3. Mettre l'air de la base fois la hauteur sur 3. وشنو هو l'air ديال لا باز Le rayon المساحه ديال الدائره ديال لو ديسك شنو المساحه ديالو 3,14 fois 3 à la puissance 2. يعني فوا ا سي او كاري ياك Oui, دونك بي فوا ار او كاري هذه هي المساحه ديال الدائره oui, شعاع او Oui. كاري نضرب في بي ونعاود نضرب في لا هوتور هنا هي ا بي شحال il y لقيتي a 4. Égale à 25,2. جو بونس با ما حسبتيهاش ربما مزيان Oui, monsieur, oui. قسمتي على 3 نو ماشي مشكل ديال قسمتي على 3 بون عاودوا كاع واش ميم الريزولتا اللي لقيتو ولا مختلف الا كان Oui, شي oui, 37. Oui, oui. Oui, maître, oui. لقيتو Oui, mais... La dernière question, considérons le cylindre maintenant ayant les mêmes dimensions. Elle est la même hauteur
et le même rayon dans la base. Les mêmes dimensions du cône déterminer son volume. Les canons droit les dimensions, il y a la hauteur ou le rayon de la base. C'est les dimensions qui marquent le cylindre. Il y a le rayon bhal ou bhal l'ellipse, bhal pardon le cône ou la hauteur حتى بحال هذا le cône. شحال غادي يكون le volume. زيد شيماء. V est égal à H fois pi fois R au carré. Continue. Est égal à 4 fois 3,14 fois 9 est égal à 113,04. Ou bien je peux tout simplement multiplier le volume qu'on a trouvé. Vas-y. 37,68 multiplié par 3. Si vous voulez. Car déjà, on a calculé le volume du cône, on peut déduire le volume du cylindre. Donc, combien tu as trouvé? 113,04. Ok, bien. Donc, à la correction de com. Alors, puisque c'est la dernière séance, entre les commandes shiftat, Maître, oui. il faut multiplier seulement par 3. C'est juste. C'est juste. Oui. Alors, انا غير باش نمشي بالقاعده هي باش تعرفوا سميتو راه درت لا سيرفاس ديال لا باز اي جي ملتيبلي بار لو هوتور بغيت نبينها هنايا بغيتكم تشوفوا ديك بي فوا ار او كار هذاك الشيء علاش درتها هنايا سي بون اما الا كتبتي في دو سيلندر ايغال في دو كون ملتيبلي بار 3 سي بون مزيان D'accord. ندوزو حاجه اخرى دبي Parallélépipède. نعم يا شاوي Compte de révolution. Compte de révolution. Oui. C. فرح. فرح. Le pyramide. Pyramide. ايوا. Alors بالنسبة لا pyramide régulière, باش نعرفوا هذه الكلمة ديال régulière. En général, on parle par exemple d'un polygone régulier. Le carré, c'est un polygone régulier. Le losange, c'est un polygone régulier. Je t'en régulier. يعني les côtés ont la même longueur. Les côtés ont les mêmes longueurs. Alors, on a mis un solide régulier. Donc, le cas du pyramide régulière. Les mesures de la base doit être un carré. هذا تنظروا دابا بالنسبه لهذا لا بيراميد ريغولير هادو قد وهاد لي زاريت لاتيرال هادو حتى هما تيكونوا قد صافي هذا هو لا بيراميد ريغولير الاضلاع الاحرف الجانبيه تيكونوا قد ولا باز ديالو تتكون مربع ان كاري تيكون واحد لو كاري هذا هو اللي كنسميوه بيراميد ريغولير une pyramide régulière. D. شنو هو le D? سامي؟ Prisme droit. prisme droit. E. أخشتابو. Un pyramide. Une pyramide. Donc, c'est une pyramide. On est d'accord. ولكن عنده واحد le mot spécifique. واحد le nom qui est réservé à la pyramide dans ce cas. شنو تنسميو راه شفتوها راه درتها معاكم. هاكا قليل. Maître. سامي؟ Oui. Tétraèdre. Tétraèdre. Très bien. Le tétraèdre.
Alors, le langage mathématique, ou bien le langage scientifique en général, le tétra, parfois il prend le sens de 3. Tétra. Quand on dit tétra, il y a 3. Il y a un triangle à la base. La base se forme d'un triangle. F. Cylindre. Cylindre. G. Shima? Prisme droit. Prisme droit. C'est quoi la forme de la base, Naya? Triangulaire. Triangulaire. Et pour terminer, I. Promessa. Cube. Alors, on a la question. On considère deux vases, l'un ayant la forme d'un cône de révolution et l'autre celle d'une pyramide régulière à base carrée. Le vase V1 est rempli d'eau jusqu'à ras-bord. Si on transvase toute cette eau dans le vase vide, V2, le liquide débordera-t-il? يعني غنعمروا le compte de révolution, on va remplir la cône ou bien le compte de révolution de l'eau et on va essayer de verser cette quantité dans la pyramide. Alors, est-ce que l'eau va être conservée dans la pyramide ou bien il va déborder? Oui. Vas-y. Pi fois R carré fois hauteur divisé par 3. عندكم الله يعطيكم الخير. واش عندكم لي فورمول قدامكم الدفاتر ديالكم هزوا لي فورمول حتى الا ما حافظينهمش هزوهم بعدا شوفوهم على الاقل بعدا. انا دابا شوف راه ماشي تنعلمكم تحفظوا بعدا هي باش نتفقوا. انا اللي بغيت نتاكد منه هو غير انك راه الا هزيتي واحد لوفراج ماتيماتيك تي بو تو ديبروي تو سول يعني غير يعطوك اون غولاسيون وانت تكون تعرف تخدم هاد الاشياء. تنحاول نعلمكم دابا في الرياضيات ماشي تنعلمك لي غولاسيون باش تشدهم وتحفظهم. هذاك سي اون كيستيون à toi d'y remédier وتشوف شنو هما المشاكل اللي عندك في لي غولاسيون اللي ما حافظ. ولكن كيفاش تعملها انا هي علاش كنقلب. لا غولاسيون هي محطوطه دابا قدامك. انا بغيت نشوفكم واش تعرفوا تطبقوها ولا لا. allez زيد ثاني كمل. Le rayon est 10,4 divisé par 2 égale à 5,2. Alors donc 5,2 au carré multiplié par Multiplié par 19,8 multiplié par pi. Le tout divisé par 3. اش عطاتك؟ رجعتوا للدفتر ديالكم غتلقاو القاعده هكذا مكتوبه في لو كوم دو ريفوليسيون 560,37. Oui. 37 اوكي. هذا هو ليغ ديال لاباز. ها هو ليغ ديال لاباز. واه دائره. عقلوا على الدائره عافاكم. الدائره المحيط واش حوايج خصكم تعرفوا. المحيط لو بيريمتر 2 بي ار 2 بي ار هذا المحيط. المساحه يعني هادو غتبقاو تستعملوهم خصهم يبقاو عندكم ما يبقاش تقلب في كل مره. المساحه بي و ار كاري. بي ار كاري بي ار كاري. يلا نشوفوا دابا ديال لا بيراميد. شنو الفوليوم ديال لا بيراميد؟ لم يعرف هذا 9,5 fois 9,5 fois 19,8 continue égale à 90,25 fois 19,8 égale à 1786,95. Alors tu as parlé de la division par 3 ياك؟ Tu as divisé par 3 ou non? Non. C'est une pyramide, attention.
On va multiplier. 9,5 fois 9,5 fois 19,8, le tout divisé par 3. Quand on parle là de... Attention. 59. 500. Donc 595,65. N'est-ce pas? Oui. Égal à... Oui. C'est ça? 580. Oui. Oui. Et alors, on répond maintenant à la question. Est-ce que la pyramide peut contenir le volume du cône? Vous avez vu? Oui. Oui. Non. Pourquoi? Car le compte de révolution avait un volume de 560, Tout simplement V2, car V2. car V2 est supérieur est inférieur à V1. Non, le compte. Répète, car V2 est supérieur à V1. voilà. Alors, سمحوا لي أنا راه نسيت au lieu d'écrire V2. Oui, V2. واخا. شوفوا معايا واحد الدقيقة هنايا. Donc, supposons que je veux tracer deux droites sur le plan. على السطح ديال السبورة مثلا. اشنو هما لي بوزيسيون اللي نقدر نلقى بوغ دو دروات؟ متاحين شيماء؟ Parallèle ou bien perpendiculaire ou bien 50. Donc, parallèle, 50, قبل منك حتى 50. Donc, perpendiculaire, on a dit que c'est un cas particulier du cas de 50. On peut dire que ce sont deux droites 50. D'accord? On reste un dernier cas. شيماء؟ كنسميهم كونفوندي، يعني واحد كيكون فوق الاخر. دونك هنا كتكون لا droite دي وفوق منها كاينه لا droite دلتا مثلا، تكون عندها فوق الاخرى. دونك هادو هما لي 3 بوزيسيون اللي دابا بغيتكم هاد لي بوزيسيون اللي تصورتو دابا على هاد السطح هذا ديال l'écran bien على ديال السبوره ولا ديال الدفتر. Maintenant on va passer à l'espace. Dans l'espace جوج ديال لي دغوات الا بغيت نرسمهم كيفاش نقدر نلقاهم؟ جوج ديال لي دغوات اش هما لي بوزيسيون اللي نقدر نلقى عليهم جوج ديال لي دغوات في l'espace. الوغ تشوفوا معايا بنتي. الوغ شفتوا معايا هاد لي دو ستيلو هادو supposons que ce sont deux droites. Ce sont deux droites. Alors d'abord كنهضروا في l'espace، يعني في l'espace يعني الفضاء، نهضروا في لير هكذا في الفيد نشوفوا شنو غادي يكون عندنا. الوغ الحاله الاولى قلتو ils sont parallèles، دونك غادي يكون كوم سا. غادي نحيد هادو. Alors comme ça ils sont parallèles. Bien. هادو ils sont 50. D'accord. إلا كان واحد فوق الآخر بحال هكذا هادو سون كونفوندي. مزيان. بغيتكم تهضروا لي على هاد لوكا هكذا. ها لا دغوات بعدا باش تشوفوها كيفاش دايره. ها هي كاينه هنايا هكذا. دابا 150 ونزلتها واحد شويه بحال هكذا. سي باغي. راه ما نقدرش نقول بون هذاك لو مو ديال باراليل ماجيش هو هذاك، لان ما كنهضروش هنا في لا ميم سيرفاس، ما كنهضروش في واحد البلاصه، لانه هاد لا دغوات اللي كاينه في الفوق. دونك باش نفهموها مزيان غنحاول ندير واحد الشكل اخر غنشوفوها في لو باراليليبيد غتبان لينا مزيان. الوغ هادو ما يمكنش نجمعوهم في واحد البلاصه، يعني ما يمكنش نلقى واحد لو بلان
اللي كيجمعهم بجوج كل واحد فين كاين. بالنسبه لهذا اللي في الفوق ها لو بلان فين كاين، غنحاول نلونو باش يكون باين عندكم. السطح علاش مرسوم؟ ها فين مرسوم، هنا فين مرسوم. وبالنسبه لهذا الاخر هذا اللي هنايا بون نقدروا نقولوا بلي راه كاين في هاد لا باز التحتانيه هنايا، مي غير اللي بغيت نعرف انا بلي هاد لا دغوات هذه ما كايناش في هاد لو بلان، لان حنا هذوك لي بوزيسيون اللي هضرنا عليهم هادو اللي كونسيرن لو بلان. بوزيسيون relative de deux droites dans le plan. دابا حنا ما خدامينش في واحد لو سول بلان، كاين جوج ديال لي بلان. داكوغ، هذا كاين في واحد لو بلان وهذا كاين في واحد لو بلان مختلف على الاول. الوغ هنا هاد لي دو دغوات، الوغ كوم جي دي بالنسبه لهاد لي دو دغوات هادو اللي عندكم هنايا هادو ما كاينينش في لو ميم بلان. هذا دابا بالنسبه ليا كاين في لو بلان كي او دوسو et cette droite là il est dans un autre plan différent totalement du plan qui existe là. Alors هنايا في هذا الكا هنا كنهضروا على دو دغوات اللي ما كاينينش في لو ميم بلان. دونك كنقدروا نقولوا il y a يعني دابا في l'espace on peut parler de deux droites كوبلانير. قلتيها دابا اسامي droite sur le même plan ou qu'il des droites ne sont pas sur le même plan. En maths هادو عندهم السميات ديالهم. Donc, هادي إلا كانوا في même plan, on les appelle كوبلانير. coplanar. Bien. Coplanar. وهنايا نون كوبلانير. non coplanar. دونك سمعوني مزيان، ملي كنهضر في لو بلان ها هما راه يا اما يكونوا باراليل يا اما يكونوا سيكونت يا اما يكونوا كونفوندو. وفي هاد لي 3 كا هادو راه كنقولوا اي سون كوبلانير لان كنهضروا في الميم بلان. داكوغ، الا ما كان حتى وحده في هادو، الا ما كانش كونفوندو ما كانوش سيكونت ما كانوش باراليل راه كنسميهم نون كوبلانير. الوغ غادي نحاول نسمي انا كيلكو بوين هنايا. غنسمي هاد لو بوين هنايا ا بي سي دي. الوغ هاد لو بوين اللي كاين هنايا او même si j'ai pas dessiné le point, mais imaginez qu'il y a un autre point. Donc E, F, G, H. Alors les droites, علاش كنهضروا دابا qui ne sont pas coplanaires هما BC et HG. هاد BC et HG sont non coplanaires. Ce sont deux droites non coplanaires. D'accord? Alors غادي نحاول نكتبها هنايا. Attendez d'autres droites qui sont non coplanaires. Des droites qui ne sont pas coplanaires. Attendez des exemples أخرين من غير هذا اللي وريتكم دابا. يلا سفيان. DAHD DAHG. Attends, DAHG. Oui, tu as raison. Encore يلا زيدوا أمثلة أخرى. راه عطا الله. شوف راه كي قلت لكم إلا ما قدرتيش تلقى نقطة التقاطع ما قدرتيش تلقاهم متوازيين هكذا أوبوزي يكونوا متقابلين هكذا كاملين، ماشي غير متقابلين وواحد كيشوف في الآخر بحال هكذا غير من واحد الشيء يعني بشكل متعاكس.
بحال هذا دابا راه ميم هذا اللي متوازي مع اش جي ها هو دي سي جاي فوق منه غادي مع اون باراليل. اما بالنسبه للبي سي هادو تيبانوا بحال متقاطعين، الا شفناهم من الفوق غادي يبانوا بحال متقاطعين واخا، والا شفناه كذا من الوسط بطريقه دابا كيف تنشوفوا دابا تيبانوا لنا راه متباعدين. هادو هما اللي كنسميهم نون كوبلانير. لميا لميا A, B et C, G. دي اش بي اف. شوف كاع مزيان، شوف فيهم مزيان باش نعاونك. وي غادي نرسم هذا بحال هكذا، وغادي نرسم هذا بحال هكذا. اش بان لك؟ الوغ ايماجيني هنايا تصور، خصك تصور Parallèle. سون باراليل. اش دي ا بي. سون باراليل لا سي دي بي، سون باراليل لان راه كاينين في لو ميم بلون. ها علاش انا درت لك بحال هكا؟ غير باش تشوف بلي راه كاين واحد لو بلون اللي تيجمعهم بجوج. مني تلقى جوج ديال لي دغوات كاينين في لو ميم بلون. اشنو كنقصد بلو بلون؟ دابا حتى المشكل ديال لو بلون باقي عندكم فيه. هذا هو لو بلون، هذا هو اللي كنسميو لو بلون. هذا سي ان بلون. السطح علاش كتكتب في الدفتر هذاك سي ان بلون. السبوره فاش كنرسموا في الوسط كيسموا ولا اللي كنكتبوا عليها حتى هي سي ان بلون. يعني المهم يكون هكذا واحد لا سيرفاس هكذا تكون بلان، ما يكون فيها لا تعرجات ولا حتى شي حاجه غاتيه هكذا. الوغ هاد لي دغوات هادو مثلا الا خديت لا دغوات الاولى، خديت لا دغوات الاولى ها هي، هاد لا دغوات هادي هي مثلا محطوطه هكذا سي بون. الا زدت واحد لا دغوات بحال هكذا حداها، الوغ هاد الجوج هادو راه كاينين في الميم بلون. هادو تنقول يسون كوبلانير، سواء كانوا كدا ولا كدا ولا كدا حدهم كاينين في لو ميم بلون، راه صافي راه يسون كوبلانير. مني تاخذ لا دغوات دابا هكذا بحال هذا الشكل، وها هو دابا متقاطع معاه، ها هو دابا متقاطع معاه مثلا في البلون. انا ما غاديش نخليه هكذا، غنزيد به الفوق شويه نبعد من لو بلون فاش كاين انا اصلا. هادو راه ماشي باغاليل. ها هو الا كان باغاليل ها كيفاش خصو يكون معاه؟ شوفوها مزيان. ها الا كانوا باغاليل ها كيفاش خصو يكون معاه؟ هي باغاليل. ولكن هذا دابا راه مايل بحال هكذا. هادو في لو بلون الا كنشوفوهم هكذا يسون كوبلانير، ولكن ملي تنبعد هاني غادي نبعد دابا هكذا، هادي يسون نون كوبلانير. ما نقدروا نقولوا لا متوازيين ولا سيكونت ولا كونفوندي، حتى وحده فيهم. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه للاخرى. كاين شي سؤال عندكم من كيسيون باش نبدا معكم لا كوريكسيون ديال لو دوفوار نسالي؟ سي بون. Solution de l'équation 3x plus 2 sur 3 égale à 1 sur 3. Bon, la majorité a galou moins 1 sur 9. تقريبا على كل شيء. كاين فرح السيدي يعني غلطات. انا ماجوريتي هذا راه لقيتو. وكاع دوك اللي كانوا فيهم لي سوليسيون ديال لي زيكواسيون ما لقيتوش فيهم بروبليم. La question الاخرى، la solution de l'équation 3 facteur x moins 4 égale moins 5 facteur x moins 2. Alors, la majorité de la solution, c'était 22 sur 8 et après la réduction, là, 11 sur 4. Donc, donc فرح ردي لي les équations راه باقي عندك فيهم مشكله فرح. غنخدم على les équations شي شويه. La solution de l'équation, alors هنايا il faut développer, simplifier باش نعرفوا les expressions dans chaque côté et après on va déplacer les inconnus en un seul membre. La solution que vous avez obtenue là, alors donc c'est ça, 20 sur 11. Ça doit, tu t'es trompé. 20 sur 11, la majorité elle a 20 sur 11. باش نسربوا شويه. La solution de l'équation, alors il faut avoir deux solutions. Il y a la solution 4 et la solution moins 7 sur 3. Je dis les solutions. Car c'est une équation du deuxième degré. Et là, lorsque vous aurez terminé la réduction des dénominateurs communs et
le déplacement des termes, vous allez trouver que l'équation n'admet aucune solution. Zineb Fatima, alors le problème اللي لقيت هنايا ما حطيتوش ليكواسيون. شحال واحد فيكم ما حطش ليكواسيون؟ درتوها انتوما vous l'avez considéré comme une devinette بحال طلبوا منكم شي لغز ولا شي حاجه وخدامين انت شي حاجه شي واحد حج عليك شي احجيه وتحاول تقلب على الحل ديالها. لا. Alors, il faut mathématiser la situation. نعرفوا la formule mathématique ديال عاد ديك الساعه دير اللي بغيتي دير. Alors خصني نكتب x soit x la part de Zineb. فاطمه حتى هي غيكون عندها x وعلي غادي يكون عنده 2x. Alors غادي نكتب 2x plus x égale 41 000. Mais attention privé كاين واحد المبلغ مخصص لواحد الجمعيه. دونك غادي خصنا نحيدو داك 1000. Alors 41 000 moins 1000. فاش غتحلوها راه غادي تعطيكم 10 000. لا بار ديال زينب غتكون هي 10 000. كاين لا كيسيون ديال لا كومباريزون. دونك A il est inférieur à B. On va essayer de déplacer avec le A et le B en un seul membre. غادي نلقاو A moins B égale à moins 8. Donc c'est une différence négative et alors A inférieur à B. Donc A inférieur à B. Il y a la réponse qu'il faut trouver. La majoritaire, ماشي غير القاو. لأن كاين اللي دار puisque 8 plus A égale à B يعني حنا ما كنوصلوا ب حتى كنزيدوا ال A تما. Logiquement, A il est inférieur à B. On peut l'admettre. Bon, je vais les équations, les nombres qui sont inférieurs strictement à moins 5. Bon, quand il y a deux les فيهم une photo. Bon, on va dire de chez واحد. C'est quelle question ديال l'équation. Bon, هذا بلا ما نشوفوا هذا كي قلنا la solution غادي تكون هذا. Il n'admet aucune solution. بالنسبة 5e نشوفوا بالنسبة لهذا d'un point D tel que vecteur AB égale vecteur CD. Alors on doit construire un parallélogramme. A, B, D, C. C'est bon. Il faut construire E l'image de A par la translation DB. Alors il faut avoir deux vecteurs égaux. Ça تكون AE égale à DB. AE égale DB. AE égale DB. Dans le même sens. DB, A. Dans le même sens, à gauche. Le vecteur montrer que EADB est un parallélogramme. Alors, tout à l'heure, l'image par une translation, donc on a dit qu'on a deux vecteurs égaux. Alors, c'est l'image de A par la translation de vecteur, bon, l'image de A par la translation de vecteur DB, donc DB égale à C. انا ماشي دي بي ايكال ا او غادي درتي انت مشيتي مع السي هنايا كان خصك دير دونك دو او ا دي بي ايت ان باراليلوغرام خصو يدير او اي ليماج دو ا بار لا ترانسلاسيون كي دو فيكتور دي بي ونجي من بعد دونك دي بي ايكال ا او دي بي ايكال ا او هنا اللي خصو يكتب دو او ا دي بي ايت ان باراليلوغرام كار هي دو فيكتور ايغو بالنسبه ل بي اي ايكال بي سي بلس بي تي دونك يفو افوار ان باراليلوغرام عاوتاني خصنا نرسم لو باراليلوغرام ها هو لو باراليلوغرام اللي نرسم بي دي اي سي باش يكون بي اي ايكال بي دي بلس بي سي دونك بالنسبه لا ديرنيير كيسيون الوغ هنا اون فا يوتيليزي لا ريلاسيون دو شارل غادي نلقى كو او اي او فين كتبنا او اي ايكال او ا بلس ا سي بلس سي اي او ا سي كوا او ا او ا سي بي دي. Tout à l'heure, on a dit que AE égale à DB. Donc, lorsqu'on va inverser le sens, EA égale à BD. AC, c'est BD car c'est un parallélogramme. Et encore, j'ai un parallélogramme. Donc, je peux déduire que BD égale à CI. Donc, les trois vecteurs, pardon, gradiateur à BD. Donc, E égale BD plus BD plus BD. Et donc, E égale à 3BD. Bien. Donc, Alina, Y moins 4 sur 2. On va multiplier par 2. باش نلقاو y moins 4 et après on va faire passer le moins 4 vers les deux autres membres à gauche et à droite donc on va ajouter 4 donc là ما خصهاش تكتب 4 moins 4 هذا moins 4 انا اللي كتبت راه غلطه normalement خصك تكتب غير y est compris entre 4 plus 1 et 4 plus 2 donc ça fait 5 et 6 المشكل شي واحد فيكم بداو بالعكس بداو من هنايا داروا y
compris entre 5 et 6 وتموا غاديين. لا حنا لا ماشي هادشي اللي بغينا. انا بغيتكم تبداو من هادي لي دوني. شنو عطاو لكم في لي دوني؟ قالوا لك اون ا كوم دوني ايكال موان 4 sur 2 كومبري entre 0,5 et 1. دونك هادي مناش خصك تبدا، ماشي من هادي. هذا راه لو ريزولتا، ما خصكش تبدا ليا من لو ريزولتا. من بعد لو بيريمتر ديال لو ريكتانغل كنعرفوه la longueur plus la largeur, le tout multiplié par 2. Alors, il faut encadrer x plus y, il y a l'encadrement, et après, on va multiplier par 2, donc c'est compris entre 16 et 20.